Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanna loyo nataro allalengeng. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin wal hadirat sidang jamaah walimatul urs dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, siang hari ini kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir di tempat yang penuh dengan mubarakah ini. Tentu tujuan kita adalah menyaksikan kedua mempelai sekaligus doa restu kita. Mudah-mudahan insyaallah keduanya dapat mengarungi bahtera rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Hadirin sidang jamaah walimatul urs dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengingat kondisi saat sekarang ini, pada biasanya sekitar jam 11 atau 12, purani tallise Jawa Tengah. Saya rasa dan yakin bahwa sebelum kita berangkat di sini, Pak Bu, nulle pura manekki kapang manre nadi. Insya Allah. Iya, pura maneng manre. Namoni ro pura manre, tapi ka yakin dan percaya. Ya, insya Allah nulle teddeni kafaro. Mappamula onnangngede ko Calodo, nagottaki oto, Caleko di, ya Caleko, nagottang oto, lebbi-lebbi fa onnang matteka jambatang. Mallaleng lettu ko he. Alhamdulillah. Insya Allah, saya tahu, saya pahami, yakko meloka membalas, nappana metta laddeki monro tudang. Karena kenapa saya diundang sekitar jam 10. Alhamdulillah, saya sampai di sini, kalau tidak salah, pas ga tette 10 kurang lebih lah, jam 10 saya tiba di sini. Dan selessuraki, tomatuaki tiba di sini kurang lebih jam 12 tadi. Ya, ya, kalau ka membalas 2 jam, mattaja ka 2 jam to ka maccarama. Ya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyangkut tentang nasihat pernikahan, Bu, halo Bu, detto tu metana. Detto insya Allah pengertian ka ini Ustaz, sangat pengertian. Ya, kurang lebih insya Allah selesai na selesai toni itu di. Itu intinya. Berbicara tentang nasihat, yang sesungguhnya dinasehati adalah botting cua. Ya. Yero duaede tau de nafura botting sibawa silalo nafura kawing, lokki makkeda inasehati, de fajaga persoalanna. Kia melo memang ni ifaringerangi. Karena kenapa? Narekko tentang pernikahan, yasengngede akkalebinengeng, tidak ada semulus-mulusnya dia dapatkan. Engka togi matu kalobbang, ya, cedde togi, mega togi, ya, bombang-bombang, ada sedikit atau banyaknya, tergantung dari kita. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutangnga-tangnga onnangi fattiwi'na bottingnge, burana yehe jolo, kafang ifaringerangi we. Tegi je kalolona mega ladde anakku tu, temani lao. Hah? Kami monri. Oh iya. Yakko tojokkan di mita botting, mattiwi botting, aja tajokka bawang. Aja tajokka bawang. Apa hikmahnya? Tangnga-tangngai dua botting, nainappa iya mekkeng elo, ifappalai dua limatta, ifangola ati mafaccitta, maddarari ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, berikanlah rezeki, mudah-mudahan saya juga seperti apa yang saya saksikan di depan mata saya. Khusus laki-laki. Itu siko makkunrai, makko matoro. Tangnga-tangnganna mekkeng elo. anak dara maccoe to di jandae. Maelo dari Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan toh kalau masih ada jodoh saya di dunia ini, datangkanlah ya Allah laki-laki yang bisa menjadi imam saya. Ya, ini hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teje kalau lokka tanai jolo. Kalau lo tongeng maneng mofa ero nangede. Lokka tanaiwi. Makkeda kira-kira ko kalloloki tulle muaga sappa-sappa pada-pada iye ko kampongngede. Halo? Ah? Mabela tama. Apa defa nalettu onna kodo seliwa. Gora memang nasa fasedaiki ese. Makkada kai. Mappikkiri wikka dua malulesi. Tapi ke insya Allah hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang jodoh, tennia idi mato ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kareso bawi di rupa tauwe. Termasuk ni alena. Inggih ya senna. Ambo anata. Niga senna? Arjuna. Khairul. Khairul belana pole ri Tempe. Siaga desa nalaloi. Tapi karena jodohnya sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah ditentukan, sabani nasabari nasilolongeng. Aro. Puang Allah Ta'ala matori, motoma ko makkeda ke ide umelo, tapi kafuranoki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali pandang seorang wanita, terketuk dalam hati kita, akkuni remonro, ya, napasiruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ni alena, Deng Herulna, inga senna? Ya? Dia. Dia Putri. Putri dia. Inarobana. Tengok mafonco, Pak. Putri na bawang. Wasi mafonco ide, ah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ke insya Allah jodoh akan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keresota baik di rupa tauwe. Dan ingat, seorang perempuan, makkunrai jolo umelo paringarangi. Seorang perempuan, yero idi makkunraiede, narekko engka burane, kolli-kolliki, kiringki WA, kiringki SMS, ya, kiringki messenger, ya, jangan langsung percaya, Bu. Aja ta langsung percaya, karena kenapa banyak laki-laki buaya darat. Ya. Nasaba iya itu sifatna sisa burane, sisa tomi wasengnge. Ya, fakko makkadaki makko mana nakenna tona tu. Sifatna sisa burane de, malessi majjanci. Malessi majjanci. Jangan mudah tergoda, Bu. Ya. Jangan mudah tergoda. Ita-ita mato jolo burane de. Apalagi narekko burane semmenni latar belakangna faccanring, aja percaya. Irite tanra-tanrana burane mattongeng-tongengngede, tuppu madecengi ko addengetta, pertanggungjawabkangi ucapannya, berarti burane mattongeng-tongeng. Tapi ke dettopa noddikki percaya 100%, jakka malo'mi maccoba-coba. Ini hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya tergantung dari pribadi kita. Burane sisa macca mabbelle, sikenna matoi. Mega to makkunrai napuji ladde ibellei. Sikennang burane pabbelle, makkunrai tiloi, ya, ibellei. Ya, hadirin sidang jamaah. Labani kalolo sibawa anak darae. Makkokkoe tawana si tomatoanna. Tega tomatoanna makkunraie? Idi di. Idi, Pak. Idi mato. Tomatoanna si. Keluarganya. Tentu harapan kita, Pak, Bu, ya, meloki mita bahagia. Idi jolo ipangajari. Anatta e, insya Allah sifoji. Sisseng, sitarimangeng. Tapi ka terkadang iyaro anak-anak e siruntu ko pengadilan lantaran orang tuanya. Artinya tu idi waseng, napa desa. Ya. Anak-anak sifoji, batena pertahankan keluarganya, tapi ka nomroi pihak ketiga, ya, terkadang tanya to lain, biasa tu matuana, tanya to idi waseng. Mudah-mudahan insya Allah tidak. Makkada magawi, terkadang engka tomatoa nabanding-bandingkan iyaro manettunna. Ya, tinya to ko wasengnge, tinya to to Tempe. To Wajo e mi sisa. Nabanding-bandingkangngi. Anak-anak sifoji tapi ka iyaro manettu nabanding-bandingkangngi. Makkada, "Oh, manettumu yanu, do, de' kusekke. Manengka tau marekke ladde takkappu dalle'na. Terkadang engka tomatoa, iye tomi napoji manettunna, iya mapatoe de. Iya. Terkadang engka makkoro modele'na. Sehingga ero anana ede matu sicekke-cekkereng ati fada alena, sisuka-sukai fada alena, gara-gara tomatoa. De'to gaga wasekkoe. Yang kedua, terkadang engka tomatoa nallippessangngi ulunna ana'na, nakatenniwi ikkona. Artinya apa? Alena mopa melo matori kehidupannya. Ya, kalau sudah berumah tangga anatta, mohon maaf di Pak, ko purani ifallakkai iyaro anatta, ifakkalebirengngi iyaro anatta, aja'na naidi mopa melo matoro'i kehidupan rumah tangganya. Apalagi narekko engka foliangenna, terutama buranede, engka foliangenna, tomatoanna lao mopi matoro'i, makkeda sia foliangemmu, na iya pattarongko foliangemmu, ndak boleh lagi, Pak. Bu, ndak boleh lagi. Jadi, halo? Nah, purani ro tasserahkan, Pak, di. Purani tasserahkan anatta, tegi-tegi matu molo monro. Ya. Yakko napoji monro ko sibawa ambo anakna, alhamdulillah, terima dengan lapang dada. Tapi kenarekko anakna sibawa sekeluarga, ya, alena sekeluarga napoji-poji monro ko Sengkang, aja lalo tahalangiwi. Kapan tahalangi, koro merasa dia senang. Fa terkadang engka tomatoanna sa, de' nacocok, musti sibolaki, aja musalaika nasaba iko anak malolo. Alena ga malolo? Alena macua. Oh, alena mode si alena macua. Ti kamu malolo. Halo, kalolo, kamu malolo. Ya. Terkadang engka tomatoa makkeda de' nacocok. Musti sionroki. Narekko de' nulle tahang lapong orowane ambo anakna, nasaba jama-jamanna de' gakkoe, keahlianna de' gagakkoe, ko de' nulle monro tahang, aja tahalangi anatta. Alipessanna ra sappai dalle halala'na. Iya. Alipessangngi ra. Ini hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, purani yang kedua, ifalari mani baca, Pak. Lanjut ke yang ketiga, kedua mempelai. Nah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu harapan kita, nak, di. Meloki bahagia, di. Kebahagiaan insya Allah milik kita. Dua bawang. Ini sering saya sampaikan ini. Oh iya, terima kasih. Iya. Ingat, untuk membahagiakan seorang wanita, de'to na mega ladde, Pak. De'to na rumit ladde sitongenna. Yang penting betul-betul kita sebagai seorang suami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, menjadi pemimpin kita terhadap wanita, dua na bawang. Tapakessingi ladde iye dua idi buranede. Akko makessing iye dua idi buranede, insya Allah makkunrai aga tomani tasappa narekko de' tabahagia. Tegero. Oke. Di semua ya? Aga ya? Hah? Hah? Ya. Lanjut. Ya, iba dua tafasedi di burane. Asal makessingi he dua idi burane de, facifi-cifi. Ya. Oke, asal makessingi idi burane ye he dua de, insya Allah bahagialah seorang wanita. Aga yero, de to tu makkude tinya to tu agar takelladde. Ite gede mega burane. De to ji nasitinaja tafikir, tinya tu na perlu makkude, yang penting bertanggung jawab, iba tafakessingi dua. Aga, oke, yang pertama. To, Mister Moero? Hah? Semua? Ye bawang idi burane, pakessingi bawang ni, ye, halal kalolo. Ye. Apa koe? Pakessingi ni bawang idi ye he, sabbaki apa koe. Moto maga gerettata, narekko de gaga poko ale geretta muadde. Ini. Dan ingat, ya, carilah halalan thayyibah, halal na makessing di burane de, aja tasappa iyaro harangnge de. Karena kenapa? Kapan kita kasih istri ta nanre iyaro indo anatta, nancaji sul dalam rahimnya, ya. Ina tu biasa makkeda de ufasitinajai ambo'na makessing maneng kana napoji malampe lima. Nulle engka naseng wettu tinya punnatta tale tafanreng indo anatta, nattama ri rahimna, jajiwi anatta, napoji malampe-lampe lima. Ya, makanya banyak pekerjaan yang halal ini cari. Ha? Yakko engka pakkoe, saudara ya, yakko engka natalolong pakkoe, tania tu ditaroi. Di, tania tomatoa tataroi, niga nataroi? Siapa yang dikasih? Hah? Bene? Ini semua. Ya, yalanni indo anatta. Karena kenapa? Tugasnya seorang wanita adalah bendaharawan dalam rumah tangga. Idi burane passappa dalle miki, iyaro bandahara tarowi makkunrai de, muto maga gertamu, muto maga sogie narekko idi mato burane salikki mani sininna poliangetta, faja ko mancaji burane. Siaga angkanna burane sekke ede ko magadilang, 10.000 rupiah, masoli muiti laie. Iya. Kalau dimita makkunrai massulafa eppa timunna sekke no. Iya, asal ka malemma iye, ha? Malemma iye, malemma toko tu mappakku. Ya, ini hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma pesan saya terhadap wanita, ingat Bu, pappasakku ko makkunrai, Pak, katong tu je makkunrai samanna de nissengi nomoro'na dui. Ya, tega na riaseng siagi-siagi tama sikoto na paccappu. Nasengi to riolo ta makkunrai massifa timpo sebbo. Siagi na pattama yaseng sikotoro cappu. Ya, nati malo ka fasae de. De munaga nataro-taro sebagai tabungan ko bolae de. Nasa tiwi muira, menra tiwi muira, sisenna lokka ko fasae de, nangelli manenni lolongi si renda-renda pappakkoe, engka si mabolo-bolo appakkoe. Sininna ero fura maneng nelli ero, sininna sesana nangelli manenni bunga-bunga. Pa siro laku. Ya, cappu. Ya. Ini hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi insya Allah putri, di putri, ya mampulah ya untuk manajemenkan keuangan dalam rumah tangga. Wita je putri samana malolo ladde. Ya. Hadirin yang berbahagia, ingat laki-laki ya, werengi indo anata tenya tu idi taroi. Yakko buti to matuatta, buti to matuatta fidau padangi indo anata. Dena wedding sobu-sobu. Kapang isobu-sobu, suatu saat akan muncul. Ko muncul matu ternyata tasobu-sobu de tapadangi indo anata. Ita di matu susah dalam rumah tangga. Masasani. Ya. Kemudian yang kedua, laki-laki. Akko furani ye, pakessingi to ye. Paham ero? Namutu mega pakko meko madodong. Mo mage gana acemu ko de gaga. Ale ra acemu medde. Ini banyak di pengadilan. Saya pernah praktikum di pengadilan. Mega makkunrai mengadu di pengadilan. Apakah karena burane de na magerta, magerta burane de? Sogi burane matanre abbatirenna. Sisenna itanai makkada bage melo ki pisah dengan suami kita na magerta ro sogi ro. Iya. Matanre abbatirenna aga napo makkunrai sa cocok ni. Tapi kau tibonyo. Nih. Oh, tilolo ya. Lolo. Iya. Jadi ero burane tinya tu bonga-bonga ro. Mo mage gana iya ko madode. Iya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perempuan juga saya ingatkan. Itu burane yakko meloki bu ti bahagia detto na mega senna. Dua mua ba tajagai. Tafakessingi fiarana. Dua ede ulu. Dua ulu. Ulu yasa sibawa. Idi matotu makkada ulu yawa. Iye mua tu bawang. Tacobani fo pakessingi fiarana iye duae. Ko tasaka mabbo. Tacobani insyaallah bahagialah suamita. Tega nariaseki pakessingi bani mappamula lo liase. Tega nari fiara, ifiara pakessingi fiarana matanna pakkitanna. Ya, aga nafoji mitaki, iyanaro tafake. Kutuli nafoji mitaki senyum-senyum, tuli senyumni bawang, yang penting de to tasenyum ku cilaleta. Nallingammaki rante. Ya. Fakkatongo to je makkunrai ko lakkai nattangai tuli mattamussu mani. De to ga wasekku he. De to gaga. Tapi ko to lainge tangai tuli cabberui. Ada apa denganmu? Ya. Tacoba gare, baliklah. Narekko pamana burane lettangngaki, ya biasa-biasa saja, silakan juga senyum. Ya, tabassumuka li wajhi akhika, li akhika sadaqah. Senyummu terhadap saudara-saudaramu, tapi kan senyum karena Allah Ta'ala bagaikan sadaqah. Lebih senyumnya seorang wanita terhadap suaminya. Dan ingat perempuan, apakah dikatakan berdosa narekko iyaro ambo anata napoji tangngaki tuli cabberu, pas natangngaki nacabberu to alena, isampeng fakkitatta termasuk ibu madosa. Jaji ko nafoji-foji tuli tangngaki, aja tasampeangi rufatta budi. Ya, elo natori abbebbe pi elona to faja tangngaki. Ya. Ingat? Tadi? Ini hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini pandangan ta, ya, guru ki senyum. Dek, iya tiga dek masila dek senyum ki. Mau sedding. Dah. Fakkutuli mattamusui makkunrai idi bura tuli tassele-seleki makkada bali puru bolo vega siro kennai. Iya. Kemudian apalagi perempuan, pakessingi to bateta mabberekkada ko lakkaitta. Ko makessing bateta mabberekkada ko lakkaitta, insya Allah makessing to tu farengkalinganna. Ko terkadang engka makkunrai, weh, namu nollina lakkainna liwa to kalalainna. Nolli bammi asenna. Engka senna onangi ambo. Herul. Iya. Pamana, Herul contoh. Ya ko tolli matu Herul, Putri, ko tolli matu Herul, aja tolli bammi la Herul. De, engka yolona. Deng Herul, Kak Herul, de, Yayang Erul. Ya, harus ada di depannya, Bu. Deno diolli bammi asenna yero ambo anatta, harus ada di depannya. Atau bapakna, ya. De, tere, itu. Ko makessing bateta mabberekkada, makessing toti farengkalinganna. Ko makessing farengkalinganna burane, insya Allah betah tinggal di rumah. Iyanatu passabaranna mega burane de nulle monro ko bolae de, makkada mage iyare indo anakna rano kirna, rajanoko kiri kanan. Naonro lakkainna ko bolae cia faja mannoko. Iya fa nafaja mannoko narekko nasalai bola ambo anakna. Entu mega burane nulle betah tinggal di rumah. Inari sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu putri ya, pakessingi pakkitanna, bateta mabberekkada, makessing farengkalinganna. Dan yang paling terakhir putri, pakessingi ro. Di, aja masekke. Ya, wenni aga matu ero? Wenni Jumat. Hah? Yang sunnah itu wenni Seneng sibawa wenni Kamisi sibawa wenni Juma. Iya sisai wenni aga? Wenni waji. Ya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang paling terakhir saya sampaikan, khusus laki-laki. Ingat, Herul, detu gaga onnang fodaki, makkada de gaga semulus-mulusnya, engka cedde togi, mega togi, ya, dalam rumah tangga, gelling-gellingan dan lain sebagainya. Ingat, saya pesankan laki-laki, kata-katata idi burane. Tolong dan tolong, aja lalo tafessu werekkada kata-kata talak terhadap wanita. Ko tafodangi, utellekko, tatteppa tu telle'na makkunraie. Kasihan. Deno dia buang-buangi ero telle'e, Pak, Bu. Pak, de dia buang-buangi telle makkada utellekko. Sedangkan ifowi kaciceng makkada utelle tellu ko silalona, tatteppa telle telluna makkunrai, kasihan. Padahal kita masih cinta. Ya. Maga modele ko telle tellu kenna makkunrai ede, de no disilesungekki, gangkanna makkunrai purafi mallakki monri, gau akkalebinengeng nassara de na to sijanci. Nappa weddikki silesungeng pemeng telle tellu kennai. Makkada apakah saat itu talak tiga ero berlaku? Tidak. Narekko wika telluki makkada umpamana essoe, utellekko, tatteppai, mabbilang ciceng. Silesungengngi siuleng 20 iyarega sito silesungenna, natellesi benena, nakarena fella. Iya. Berarti mabbilanni wika duani. Siulengmi sionrona, ya, de nulle perengngi pole fellana, makkada si utellekko si. Berarti wika tellu. Nakennani ero nange de. Deno disilesungekki, gangkanna purafi mallakki monri makkunraie, gau akkalebeleng nassara de gaga assijancingetta. Walaupun tidak putus ke pengadilan, di pengadilan, tapi ke hukum agama kennaki. Makanya talak itu tidak boleh dipermainkan, Pak. Sedangkan makkada dibawa lesu nura bolana tomatoammu, ko kappoji ko de'na uhalangi ko. Tatteppa telle'na makkunraie de. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu perlu kita cermati ya, dipahami tentang talak. Hadirin yang berbahagia, barangkali demikian yang saya sampaikan, mudah-mudahan manfaat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita tutup bersama-sama berdoa, amin. Bismillah.